Sevgili siiredicilär, sesleyicilär, olmalı, sizdä dä olêr acılar, zorluklar, hastalıklar, streslar. Herbir insanda olêr onnar. Yok nicä ölä yaşamak, yaşamaa, olmasın sendä acı. Bir nasaat Snejanadan sizä, hepsinizä bendän dä, gelin Saabiyä, utanmayın. Baarın ona duada, gelin ona aalayıp da dua edin ona. Te nicä sizä nasaat verdi popaz, ani dua edäsiniz evä gidip tä. Sora te o ihtär adam sizä, ani dikärmiş sizä palto, vermiş sizä nasaat, oku Allahın lafını, utanma. Da te bu iki nasaat, dua et hem oku Allahın lafını, Bibliyayı, onnar diiştirilär sizin yaşamanızı. Ne ii bir nasaat. Eer siz annayamarsaydınız pek islää dä Bibliyayı, eer o sizä zor gelärseydi dä, eer siz pek fayda duymarsaydınız da, bir-iki nasaat sizä verecäm. Başlayın okumaa Eni Baalantıyı, Новый Завет. Sora vakıt gelecek, okuyacınız bütün Bibliyayı, Ветхий Завет, Eski Baalantıyı, Eniyi dä. Başlayın Eni Baalantıdan. Kayılsınız mı, Snejana? Da, da, dooru. Siz başladınız Eni Baalantıdan. Eni Baalantı. Hem dä alatlamaa. Alatlamayın.